Mũsyaĩĩsya na ũkũthokya ĩngĩ, tũendee tũminie kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na yu, ndakĩtalĩ? Yes. Tonsils iitawa ata? Tonsils nĩ ũwau wĩ laisi mũno kũiitwa. Nũndũ tonsils ikoseawa nĩ Streptococcus bacteria. Ĩtawa Streptococcus pneumoniae. Streptococcus yĩitawa na penicillins. Wanenga mũwau ndawa ĩngĩ yĩvoaa. Nĩkyo kĩtumi ĩla ũwaĩte tonsils, no lasima ũnengwe penicillins. Nayo nũndũ Streptococcus, wamĩnenga penicillin ĩkusaa immediately. Nũndũ there is no resistant of Streptococcus to penicillin. It has not been there. Na nĩkyo kĩtumi ona andũ aingĩ ĩla meũnywa penicillins nũndũ wa ũngĩ, mapoa the tonsillitis. Na nĩkyo kĩtumi penicillins ni, there are many, lakini commonest nĩ amoxil, ampicillin, Augmentin. Those are, Augmentin ni very expensive na very good. Lakini tambia on a simple thing like ampicillin, they are very cheap. Ampicillin syrup, amoxicillin syrup, very cheap and very effective for tonsillitis and for Streptococcus tonsillitis. Nũndũ 90% ya tonsillitis ikoseawa nĩ Streptococcus. Na nĩkyo kĩtumi ndakĩtalĩ akĩũnenga ndawa, aĩle kwĩthwa na idea ya ĩ bacteria ĩla ũkũiita nĩ yĩva. Nũndũ ndũtonya mũndũ awete tonsillitis, nũimwandĩkĩa cefuroxime kana erythromycin. Vaitonyeka. Nũndũ erythromycin na ceftriaxone, kana ndawa ila ingĩ, sitaa ũwau wa ĩvu. Nũndũ ũwau wa ĩvu ũkoseawa nĩ bacteria tũmĩtaa gram negative bacteria ila sinengawa ndawa sya erythromycin, ceftriaxone, kana Flagyl, isu sitaa ũwau wa ĩvu nũndũ ikoseawa nĩ gram negative bacteria. Streptococcus na staph, na Streptococcus na staph, Staphylococcus na Streptococcus. Isu nĩ bacteria, nĩ masyĩtwa ma bacteria. Bacteria syĩ masyĩtwa. Isu nĩ gram positive. Na isu mũno mũno ikosea infection kuma vaa kwambata. Gram positive, kuma vaa kwambata. Na nĩkyo kĩtumi 90% ya tonsillitis ĩkoseawa nĩ Streptococcus. Na gram positive bacteria, Streptococcus specifically, wamĩnenga penicillin, the group of those drugs called penicillins, there are many. Lakini commonest nĩ kwasya nĩ amoxil na ampicillin na Augmentin. Isu wamina kũnenga mũwau awaĩte Streptococcus first. Wamũnenga, anyusaa the first day, akavoa. Second day, ndaĩle ũnywa ndawa ya kyalya. Nũndũ Streptococcus ĩthĩawa yavoa. Lakini wanewa ndawa ĩngĩ, ũnywa mũthenya wa mbee, tonsils syĩ vo. Ya kelĩ, tonsils syĩ vo. Ya katatũ, ve tonsils na nũũnywa ndawa ya kyalya, either Brufen, kana Betafin, kana Panadol, no ũũnywa. It means that the drug is not working. Na nĩkyo kĩtumi most of the bacterial infections, ndawa ta mũimũ, kana tonsils, mũno mũno, by the third, second day, embwa the drug is responding. Second day, waĩle kwĩthwa ũtena kyalya, ũkakita kũminĩĩa ĩ ndawa nĩ kana ndũkang'amĩsye dose katĩkatĩ. Na nĩkyo kĩtumi mũndũ ena tonsils, ndaĩle kũnywa Betafin more than akwe 2 days. Na nĩkyo kĩtumi andũ aingĩ na ndakĩtalĩ nyingĩ painkillers kũnenga maximum 3 days. Sikilũkasya vu. Painkillers. Nĩkĩ? Maumivu ikizidi, ona daktari. Na nĩkyo kĩtumi wamina ta wĩnywa antibiotic, na mũthenya wa kana nũkũtũmĩa painkiller, the drug ĩyathũkũma. Na nĩkyo kĩtumi we prefer to change the drug. Nũndũ wamina kũnenga, in fact, like ta pneumonia. In fact, the pneumonia, ĩla kana kawete pneumonia kana mũndũ mũima, the first 12 hours, ailovoa. Embwa the drug is responding to, embwa the bacteria is responding to the drug. Within the 24 hours, ailovoa ũkona a change vyũ. Nũndũ ĩ ndawa nĩyathũkũmaa na nĩthooaa the bacteria. Na nĩkyo kĩtumi matukũ ala tĩ ya mũndũ anywe ndawa mpaka amine, tendaa nĩ kana ĩ bacteria yonthe owae ithele, ithele vyũ. Nũndũ the first day, you should clear almost 50% of the bacteria first day. Second day, 30%. Kwĩthĩa ila watiala nasyo nĩ a small percentage. Nĩkyo kĩtumi the first and second day you are supposed to change. No yambe kwĩwa woo, no yake kwĩwa woo, embwa ve mavia maithela, embwa nũmbala kwĩwa woo, kĩsya nũmbala ũtaiwa woo, lakini ndũũtũmĩa ndawa ya kyalya. Nũndũ sometimes, onethwa ndawa yĩkũthũkũma, ĩla ya kũua bacteria, na nũndũmĩa ndawa ya kyalya, wĩsaa kwĩthĩa wĩw'a ta wambĩĩa ũvoa nũndũ ndwĩw'a kyalya, lakini the bacteria is there. Na nĩkyo kĩtumi andũ aingĩ, ĩla mawaĩte tonsillitis, nĩwandewa ndawa na ĩ tonsillitis ĩyĩsa ũvũthũka, ũnengete ndawa. Embwa nĩwanewa ndawa nesa, ĩ tonsillitis syaĩle kũvoa, na siivoa, na wĩsĩa sina mavia, na ndũkw'a woo wĩmalya. Yes. Na wĩna tonsillitis, ye? Yeah. Wakoa, ĩivoa waĩle ũkoa ũkaumya kĩndũ kĩthaa kĩilye ta mavia, ta mena nthakame. Yes, yes, exactly. Right. Ĩla ũnywa ndawa, the first, second day waĩle ũvoa, ũkakokoa na ũkakw'a woo. Lakini ĩla wavika vandũ wĩsethĩa mavia me ũvoo, na nũũkoa, na vena ĩtawa blood stained cough, blood stained, lakini ũkĩthĩa nĩ red blood, ũkĩthĩa nĩ fresh blood. Vĩthamini kana the inflammation kana kũũmĩw'a kwa tonsils nĩ kwingĩ na kũyaathela. Nĩkyo kĩtumi andũ ala manengawa the correct drug, within 1 or 2 days you are perfect and you don't need another drug. Lakini no lazima ũmine, very important kwa asyaĩĩsya maitũ, lazima ũmine the dose. Nũndũ wa momina dose pe 1% ĩthwa ĩtialĩte. Na ĩsu yekala, yambĩĩa kwĩana ĩngĩ, na ĩ become resistant to the drug. Nĩkyo kĩtumi there is a drug resistant to, nũndũ andũ maiminaa the dose. Mũno mũno syana, na mũno mũno ĩla wathi wathooa syrup ya kana, na wakanenga mũthenya wa mbee na wa kelĩ na kavoa, na syrup yathela, na ndwenda ũsyoke ĩngĩ. That's what happened with the parents. Kana, na kana nĩkavoa iko lazima ũsyoke, lakini ũsyoke nĩ kana ũsya nĩwakaita matukũ 5, katukũ 7, bacteria yathela na yathela pyũ. No sya kaityoka kwa tonsils ĩngĩ. Ĩla wathooa the syrup, nĩwanganenga matukũ 3, 2 kana 3, na ko nĩkavoa, ketha kana nĩkavoa na nĩkakokoa na nĩkambĩa kũya nesa. Lakini kekala kaisyokawa ĩngĩ. Na nĩkyo kĩtumi tũtwĩaa take at least antibiotics minimum, ũtendaa ũnywa matukũ 5, kana matukũ 7. Matukũ 7 is the recommended one. Lakini matukũ 5 they are adequate. Na nĩkyo kĩtumi syana nyingĩ ũsethĩa mũsyai kwĩa kana kakwa kawaa tonsillitis kĩla ĩvinda. Nĩkĩ? Nũndũ athooaa na amina ũthooa the first dose. Yathela matukũ 2, kana kaivoa, na mũsyai ona vai maana asyoke ndukanĩ ĩngĩ akathooe. Ayũngũmĩlĩsya kana ku kekalanga nĩko wa tonsillitis ĩngĩ, na kaiwa ĩngĩ. Ũkethĩa o ĩndĩ kawaĩte, nĩ ũkethwa kena thĩna wa kũitwa, nũndũ ĩ bacteria nĩyamanyĩie ndawa ĩsu, ĩsa lazima ũvĩndũe ĩngĩ. Na nĩkyo kĩtumi, ĩla tũkwĩta tonsillitis, tendaa kwambĩĩa na ĩla yĩ nthĩ mũno nĩ ampicillin. Na wĩnywa yĩthela. Ĩla kasyokewa ĩngĩ, ndũtonya ũsyoke ampicillin ĩngĩ, ũkanenga amoxil. Wanywa amoxil. Kasyokewa ĩngĩ, ndũtonya ũsyokela ampicillin kana ũkasyokea amoxil ũnenga Augmentin. Isu syĩthwa syendetwe. Na nakyo kĩtumi, ĩla wathi ya mbee, na ndakĩtalĩ akakũnenga Augmentin, nĩwakĩla stages. Endaa kwambĩa na ĩla yĩ nthĩ ambatĩte. Nĩ kana ũsĩa ndũnambĩa na ĩla yĩ mwiso. Yes. Aha, na ndiũkũlya, tonsillitis isi affect ya matũ? Ĩĩ. Tonsillitis na matũ nĩ ũndũ ũmwe, nũndũ those are connected. Tonsillitis, matũ na sinusitis. Nũndũ that's the same, ta upper respiratory tract infection. Manyũ, sinuses na matũ, ENT. Nĩkyo kĩtumi syana nyingĩ syĩna tonsillitis, kana syĩna sinusitis. Sinusitis nĩ no ũndũ ũmwe nũndũ mũndũ awa tonsillitis nũnge cancer, nĩ sia affect ya matũ, na ya affect manyũ because they are connected up there, they are connected, they are the one system. Na nĩkyo kĩtumi kana kawa tonsillitis kĩlungu kĩasa mũno, kambĩĩa kũua, not kũua, kumya mavia na matũ. Is the same infection. Nũndũ paa they are normally connected. Na nũsyoke ũkesethĩa one system nĩ kũ affect ĩla ĩngĩ. Matũ they are more serious, they are more serious. Yeah, kote nũndũ wa waa matũ, kĩlungu kĩasa, syana nĩ eardrum nĩ ananga na syana iyaka kwĩw'a nthĩ. Nĩkyo kĩtumi andũ aingĩ matũmĩaa hearing aid, nũndũ awaie matũ na mama kũitwa na eardrum yanangĩkaa kwĩsa mũndũ ndew'a nthĩ atatũmĩte hearing aid. Na nĩkyo kĩtumi these simple infections sya tonsillitis, sya matũ, kana otitis media, kana sinusitis, they are still same, nĩ the same area. Na nĩkyo kĩtumi Syana syingĩ syenda kuona ENT surgeon kana ENT specialist. Nũndũ nĩmo they are specialist with those areas. Na most cases wamina kuona the doctor, no lazima asisye manyũ, asisye sinuses, na akĩsisya tonsillectomy. Andũ aingĩ methĩwa na sinusitis. Nĩkĩ? Nũndũ mawaie tonsils na syakala mũno, sya become chronic, na syambĩa kũete issues sya sinusitis. Mũndũ elwa nĩ mũtwe wa vaa mbee. Ũkĩsĩthĩa andũ aingĩ mekala mũno nĩmambĩa ũvĩndũa wasya wa kũneena. Tũmĩtaa nasal breath, nasal speech. Nasal speech, eneena na manyũ, ĩthĩa at least eneena kĩla ĩvinda ta wĩna ĩkua. Nĩkĩ? Nũndũ he has got issues of the sinuses. The sinuses, normally they control the volume or the way you talk. And mainly ĩla manyũ maku mambĩa kwimba, tũsyĩnda adenoids. Ĩla manyũ maku maimba na malinda na ũsethĩa kũveva kwĩ thĩna. Nũndũ ve syana nyingĩ ũsethĩa kũveva no sima iveve syathamĩtye. Nũndũ sitonya veva na manyũ. Because of chronic infection, ĩla tũmĩtaa chronic rhinitis. There's chronic rhinitis, chronic otitis media, na chronic tonsillitis. Those are diseases which are connected and they are caused by almost the same bacteria. Yes. Mavinda maingĩ wĩw'aa kana wasya kena tonsillitis, kana ndakĩtalĩ aweta kena tonsillitis, ũkew'a kathimwe nthakame. Yes. Bacteria ĩsu nĩthaa ĩlikĩte nthakamenĩ? Not really. Lakini saa ingĩ nũthimaa nthakame, nthakame tũsyasya kĩndũ different. Twĩthaa tũimine kana nthakame yaku nĩ enough. Na yĩna enough white blood cells ila sya kũkita disease ĩsu. Na matukũ maingĩ ĩla tũũthima nthakame, twĩthwaa tũisya bacteria ĩsu ĩvikĩte va. Nũndũ ĩla bacteria yaingĩva mũno, cells ila syaku ila nzaũ twĩtaa white blood cells nĩsyambataa. White blood cells nĩ asikalĩ. Na ĩla veethwa na infection, no lazima singĩve, nĩ kana siũkita against that bacteria. Ĩla syaingĩva mũno, tũmanyaa this disease is serious. Lakini tethwa wĩna tonsillitis na your white blood cells are normal, tũmanyaa kana this ũwau ũyũ wĩnalika nthakamenĩ. Nũndũ yamina ũlika nthakamenĩ, the blood and the body nĩ sense ya kana nĩ kwathũka, na i produce, nĩ yumya asikalĩ aingĩ, white blood cells. That is, white blood cells, matukũ maingĩ nĩkyo kĩtumi, ĩla wĩ mũwau all the time, umwa nthakame ũkathimwa. Nĩkĩ? Twĩthwaa tũimene, tũmanyai yo ũwau ũvikĩte va. Nũndũ ũwau wĩ mũwau mũno mbee, ĩla tũthima nthakame twĩthĩa ũtena nthakame yĩanĩtye. That's red blood cells. Kya kelĩ, tũkethĩa your white blood cells are either very high, ndio kana wĩna bacterial infection, ĩla polymorphs, ĩla polymorphs, o isu syĩtawa, nĩsyaingĩva mũno. Ĩla lymphocytes syaingĩva, tũmanyaa wĩna viral infection. That is, this disease is not bacterial, it's viral infection. Na ĩndĩ no, of course, you check the platelet tũmanye your clotting factors because it's very important. Na ĩkyo kĩtumi, checking the blood, twĩthĩaa tũisya syĩndũ nyingĩ, na isya tũilila the effect ya diseases in the body, nũndũ ĩla wawaa, body nĩ respond ya depending on that disease. Ĩĩ. Kwa tũvathũkanĩsye kĩvathũkany'o kya tonsils na mumps. Ngũmbũ na ngai. Ngũmbũ, ngai nĩ tonsils. Ngũmbũ nĩ parathyroid gland, parotid gland, parotid. Ĩno nĩ ngai sya mata. Parotid gland. Nĩkyo kĩtumi simbaa ngũkũ syĩtawa parotid, syĩthaa syĩ vau. Ĩla mũndũ aimbĩte ngũmbũ aimbaa ngũkũ, na ngũmbũ syĩtawa nĩ virus. Na si ndawa. Mumps si ndawa, ngũmbũ si ndawa. Kwoou wimbaa ngũkũ, ĩtha wimbĩte ngũmbũ ngũkũ, na syũkaa kwa syana maybe between myaka maybe from 5 to around 12 years. Nĩw'o simbaa ngũmbũ. Na ngũmbũ nĩ different from tonsillitis. It's the same system, nũndũ the same system ENT, lakini the causes are different. Na ĩkyo kĩtumi, sometimes tonsillitis can be, nĩtonya kũetwe nĩ, most of it ĩtakaa because of bacteria. Lakini nao nĩkwĩthwa wĩna tonsillitis nũndũ wa viral infection. Tela wĩna ĩkua. Nĩkwĩsa kwĩthwa wĩna viral infection, lakini syĩna, wĩna some nini in the tonsils, lakini not much. Kwĩsa kwĩthwa wĩna kawoo ke vaasa mũno, lakini ĩla waete tonsillitis nũndũ wa bacteria, wĩthĩawa na kũmela nĩ thĩna, ona mata nĩ thĩna. That is real tonsillitis. Masaa maitũ mathela. Ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya. Ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya, kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Geoffrey Mutuma, numĩte from Zambezi Hospital in South C, na nĩkaa research in Cambridge, nĩ mũno kunĩka ĩũlũ wa cancer. Kwa ala menda ngũnĩa simũ, simũ yakwa nĩ 0722 801 299, 0722 0800801999. Ĩla Airtel nĩ 0734801299. Asante. Nĩ mũvea, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩwĩkwatyo waku kana nũendee na kũtetheka kumana na ũneenany'a witũ, na nĩwamanya kĩvathũkany'o kya ngũmbũ na ngaĩ, mawonany'o na ũndũ waĩlĩte kũiita ĩla wakwatwa nĩ tonsils kana ngaĩ. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea ũima waĩlĩte na ũiiti waĩlĩte. Tiwa nesa.